Kardom Karbi Anglong, neli men ke Rokrak Timung, lasi neli mate Rokrak Timung kopi athe si okorjang kelongdundedet ma, labangso aphuthak si pini nanglitum aphan nangchethan ikpo. Lasi video jongsi langmesen pulo tangte like pi iktha, subscribe iktha lapen te share iktha. To tangte video abang le pangchen pon thu ik rong nai. Hello Buklui, nalo kedo ke, Mangsarong ko dak ho, hong setai lo. Pini ke nening oipik an ko, hala hala rak bong ke van tu dei. To, non ma Mangsarong nangpale serang non ma. Ba ko Rokrak, chisup pi ke ko nang, chepang-i lim se ko pini ke, pini pina alam sik jit do mati ma ko ho. Konatsi kechepang-i nang theklonglo mati ko mun, nite nangningje ta bare si bang ining ke-oi aphuthak ako lama pak si nangningje dun thulang ko nang. Chepang-i isi hala nangmehang nangmek along harlong ke kaplang bang plop bang plop lo ko Rokrak. An sete nang ta chethom det no mati ko, nephan nangpure nangnelo. To to, tangte lo hala. Chosma chikup det no nang ta, ingke ingni no ta, ingni si nang to. Langmesen lo ma ko Rokrak ingke ne ta ho. Langme-un lo tema ko Buklui, thero kechitang asonsi tak chiklo nang ke. Ai, ko mun nite nangcheplang pli ko. To to, cholo to. Kopi alam lo ko an se nang ke-oi re ke. To to nangthan serang to. Ai, ko Buklui, ne girlfriend bang along nangkatpidun juilo ti ko, mo pen ta nening ke-oi ong lo ne ke, lasi nangphan nanghang lo ho, rak bong ke van tha pu van lo ma ko. Poisa avedet mat vang tengni detlo ti ko. Ai ko la titi ta ko di. Chingchini-u mati ko anta kelang pen ateng te. Ai ko Buklui nang ajat ta chinilo jo, ne nangthan pu arjulo ho. Non loma laso atum ke la second hand apiri kenam son humjok varphit, humjok varphit, humjok varphit. Sonjat angse lo. Komat pinso along lo kedun. Nephan nangthan to non mat, ne non mat thengdam lo, thengdam i-det po ko Rokrak, nangthan serang to amen nangthan. Ei, ko Buklui lapu li lang ho, ko thalang ho, itum ke bidi kanglim pen le klem ma. Chok ko Rokrak lapu ta nang kopi ma ningjelo, ne nangkekhroi dunpo. To, ingsam ko hem dam nang bo ho. Da, ne theng dun da. Hadak le an chokpin nang ho. Da, ti ko ani chobo de ne ke prapiklo sita ko de, hor arak bong nangpinai ko de, ne ke hor jun nangtung ong lo mo pen ta ning ke-oi ateng de. Ei ko Rokrak, nephan te inut bak alo sunari pitha ko ho. Nangjirpi ke arje me tan tan mati ko hala, do mati ko hala le ashi chingkip chen abang la ta chok ko nephan ke. Ai ko Buklui nang ta dan lo ko di. Nangchelang the ko kelang lo, ning ko thero kechitang nang nang le ko nalo solo mati ko nangphan ning nangkedok bang dopo. Nephan ning jini tini le. Ai ko Rokrak nang ta la nangpaplok ri ko ho nephan ta thero kali mati ko ne ta ho. Sorry ko Buklui ho, sorry ko de, nangning oi ri ko de ho. Nang arloso bo ke nang ne non ma nangri pipo jo, ne phone call lo nang langdun ding ho. Oh, hello, Kamang, nalo nang do ke ho. Nangning oi ri de, ne nangphan eson alam nangkarju-i puti. Single lang pulote jo la, ne jirpo Buklui arje mepik, KTM bike ta do, poisa ta dopik, ahem ta plangpiklo lake. Nang laphan le nangning dok rong, nang jongsi single lang pulote, ne nangpachingkipo nangphan, chok ma chokche ma. Ahok lo bo, chokvek lo bo. Oh, to, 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 to. Thank you, Kamang. Thank you, thank you. To, ne pina ne jirpo Buklui aphan ha Siloni along nangpachetongpo de. Nanghong ding. Choklo ko Buklui, nang sitting pi-etlo ne ke nangphan ta, nong nang kevet ma kevet lo ko, apu ma kechui, alang ma kechui, aphuli ma kechui, angton lo nang kevet ma kevet lo. Ai ko Rokrak nang ke thektan ko thektan, love guru lo nang ke, love guru lo. Choklo ti ko lahai ke, mo nang nephan nangthan joijoi no he, sita ko de nephan ke pinap Siloni along ke nephan beer bong ni nangpajun nai ko, kali pulote ne ke nangdunde keji. Pinap ke pinap lo ti ko Rokrak, nang ko-an ma kejunji nangpaching-ok set po ne nangphan. To, nang ke an chodam nang bo ko da. Thalang ti ko Buklui tong re re ho, jo ne lapu rat atum aphan kipuji ason dolang ho. Kardom Karbi Anglong arat atum, nanglitum jongsi la nelitum jirpo banghini kachingki a video langmesen pulo tangte, please channel abang subscribe ikvek tha, lapente video abang langmesen pulo tangte hala like pi iktha, lapente jirpo jirpi atum aphan share iktha. Ahok lo Karbi Anglong arat atum, la neli jirpo Rokrak Timung a YouTube channel abang subscribe ikvek nangpo nanglitum. Nanglitum jongsi kai amat arniva amat kangnek ahan ni a video langverji pulo tangte. To tangte do iktha, kadokave ta ho.